Bw'omuguzi. Mwancho murigereria na indenenga kingi yangu kwaregania asemese mangana Amayia Chinsa Isato chabona botuko na kwareganirie Amayia kigima senchera yoboikirano na ande nabakugendera gutubwatia wethera senchera ya mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook, Ndizi TV News ensemo ya YouTube kwirana ndasegekeke kiribosio egeran kumanyenga narariaya na kwareganiria senchera yoboikirano. Na kwareganirie asenchera ya bene nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita nolia tokobwaterana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta tigato ya chake koro ase county ya Kisii abwaso yokuriye kirego kyobo governor Simba Arati aumerana gwetania aba MCA meronge tatu emambe yelitukulia rero abwase bateba bagucha komwa okoboko omugavano yogoso yokuriye kirego kyobo governor ase county ya Kisii nigo boigo bateba buna nigo bagucha kwene kyabune kyama kia ODM nigo bono kegucha kwiranerera engencheri kyarenge abulitangani ekorogie chogete buraburu chitarenge kwene kigwa asumwa kabwichiri bwibere na isano na ibere abarai baikirana sege karekyo ngamo no mokonyi oya Simba Arati Serieta Robert Monda amono mobunge okitutu Chache South Omoske Richard Onyonka. Chingaki aboroki wa bagendrete kwerobelia asamatemo manene aguche karitukolia Jumatatu asekirasi ya kirasi sano na isato bona nigo aboroki wa sechiskuru au banyara gokora egento gekoro kwa buna rehearsals abwase berobelia ase skuru ya nyanchwa kioge nero tetigire magega abwase aboroki wa bakoro morobelio yoyo chingaki chicho nigo omurikito Brian Sagini Sena aikirana ase skuru yo na gotoroselia roboti ya senchera ekobwatia Chitariki inya chomotinyo gatatu ritukoneria Ijumaa ritukoria mweli ya saboro kyobekerasi ya gatano na gatatu bo mwaka o 2021 gokora amariganyo nabo gokorerwa amasabo usiobwa matemo manene a KCP amatemo chigo chakabene ritukoria Jumatatu bono nigo abaiboli asoro gongorwa gusi bababeka borikuwa ubonsi asama gokoyo munguru na kubatakera Amayia. This time round nyasawo gotwanjamna tuabekire mikakati miya kuroberia abana baitu biya mbachi gokora buya mono sana asenge enjoy gotawa max wetani ya 21 muna babere bakorieira enda baminto tigamba akere biya mono bali mutakire Amayia nyasawo itu na bense moya itu na aturende asaboro kiwo waitu abana baitu nto baariganetinga nainde bakore buya asenge enjoy chinga kichiga nekere guchikoikera baguchigokora bagukora tusemere tinga asa max baguchikonyora banyora max ya Amayia matemo antu yagenti buya sana twakaransira muna baiboli na balimu kopari turi buya sana ndoro cha bana ambache bakore buya mono kubwali tangane gento ngotebera boigo this is the first round esukuru kurtu ansite abana abachi kosomerwa se kanisa ime nchino na somete skuru ye from standard 5 to standard 8 no nkoretega nani ngere kikendo chinge kyabere history gese gitanyo kore kanisa skuru ye kerore kuru yansite
yakora the first day abana bairwe kanisa mebachi kusomera yondo ja abana mbacha bakore buya mono sana ntu yariganiti buna abaiburi bekarore litang'ani kegima tiga twerigereri na benga buno rabekeri igena emesa igoro akarorire erimo nabo rigoturungana twegenire nga Nyasaye nkori bekare rigeneri ase aronge ritaturungane ntubwata gosemeria tiga Nyasaye abera asa abana aba twamutigeire ababeke chimba bachaime abaiburi ntobwatinsa bagote omuswairi agotenga safari ya kesho upango wa lero igabuna onye mwaro cha mang'ana aya chaka kwebanga beka chibesamo teche ko mwana okorere buya naliwo cha komenya ko cha koranki okora onye kubata kang'ombe gete konyoruki neti aseke to cha kosomeria omwana menyoki echiro boni gatochwanga ike akoba matemo osoka in 10 days after bakorere okora ntobwatingaki nande baichinga ke chingororo omwana tago chiko tuchinsi yana ndo chikokora matemo naomba liba uchikokora matemo abo class 8 twanyare ko baya geometrical set na bintu binde bire baragani asobo chi ko bakonya okora matemo abo boronge nabuna Ndizi TV nechinga kichinde tukubaganiria Amayia bonsi au bauchigo isaransa go chakera litukura Jumatatu ilikoene kiango chibale go ikerania chindoto chiabo ingo reporter ya Ndizi TV ereteria Brian Sagini Isena Biamano mulikito Brian Sagini Isena umubere bw'umugakoyo moni gonyara kubako gotindokorwa maega yechibura burukwene kigwa gati yenyombe nene amone nyombe nke nigo togotebugwa buna umugakoyo nyaguti oyo nyara kubaka gotindokorwa ngorwa sensemo ya Kenyenya kurende litikolia rero ase kigambero imeyo mochie bwogembo nigo monachie bina ategerere kine kyo gati yechinyombe chibere na korwa kona chakwae omulikito Steven Ndemo naikirana samagacho yekegambero kyomochie bwogembo abakore batebete mechima buru ase kina kiara ase kigambero kyogembo nige yamateye megoteba kobenyombe nke ya Nyagusira Andrew Omanga Ombongi yale korwani ko ene kibunanko be kubara ase merobili yoko mweni omugaka Nyagusira as to prayer C to the extent of mortuary churches the plaintiff will take care of it as from the date of admission to today the date of dischargement kurinde gwetera okona chagwe kina kya rero nige koti anyarira goteba buna tinyaneti bwene boisaine gwakoro kibuna omusubati okabire gosenya mesanju na bwato bwa Nyagusira bwese batebire bona abana barabo bairuri bagali okonyara kwenda aso murobeli bwoko mweni Nyagusira oyo nyara gutine gwenda gatindo koru kubwatekana nekineke nje kwambuka yosi Omanga na minire bwo Omanga nanga akiri tomoki nturamo na babamito se myaka 28 abana ntungata bane anje konyorkane barabaye bona bali kugambigu nigo bachengero kuna choku ase bono basabo morembe onyare kobo after tuarenchiri for the burial nalio yeikerete nga bono ekina kiabe kirukotini enyombe nke netagete omobere ekyo kiatorenterete liberera mpaka goikerega rituko ria rero une koti yatugayanire nande tukonyakera mbiyamo nekiagara yatebire nga omobere ogendo otinde kuna maskani mugaka be kwatimoke ekiagara overire mochari ekiagara nande gaba etwa motindegete nande bagatindokora ekyo kiarenge maminja yeri chikorio mugaka ensemo yale kugambie kina taisane gitino kona chokwa ase bono yatebira chikwamereria ase kigambiro kya igoro kya high court but we intend to appeal against today's decision. We believe that there were fatal errors of law and errors of fact. Nigo bono emerobili yoko mweni Nyagusira obeiri meyenkendwa ase mitinyetane tiebere iragenderere gekora une amate yo mwangino monene ensemo yekenyoro kya Mokubo sub county ya Bomachoge Borabu etogokwana nga ancha omorembo bo tutinde kumugaka na masikani atinde kwatimoke tana kotunda tundwa nigo bono amate ya Nyamesanju yanyarire goteba buna nenyare kwenda na gukana guse gutaisaneka nekina kyanyarire kona chulero kwende korwase ensemo ya Mubuchaibu ensemelia musubati mutangani nigo baisanekire na okona chakwa rero ese batebire buna
bagende nemerobeli yoko mweni nyagusira inko reporter seni kia Ndizi TV kurega saba gacho yo gembo ili Mono sana mulikito Ndemo Steven oyo kuligia ekirugo kyobo governor se county ya Kisii omusubati Rachel Tundo nigate birubune kiama kia UDA wana nigo kiri kiama kyogwanchereria abwasa tebirubuna nigo kigusaba chibesa guse nigo kianchitaba chinga kechecho niga mochirie egekore abwasa litukure igoro asomusangerekano bwazimio la umoja county ya Nyamira na Kisii abasaye beso geti na wakera baraibande amaliogi omulikito Vincent Onyancha na igete gusenaika asenka yomo nginoju na gutwaleganelio roboti rukubwatia Kiama kia UDA egekora wono mokonyo murai wense William Ruto aseganga bune kiame kinigo kibwato gwanchereria anene asokwa bwatani abantu ase kiame kyo Otundo oyu boigasenga ke mu bwatane kiame kikiandiki 10 igabeta kawa kwisiko korwa ase kiame kyo asaligeti koligie kero kyo governor goetera ase kiama kia UDA tukagache party after tu agachire party abantu bandi bakamaya gochaime babwate manne power nenjenga tebu tekuriye birogo tukwa nominated muna njenkuriye kirugo kyo bugabana nande muna tora bakungu babere twale kuriye buga tukuriye ya ODM era ka giving agatebatigari obo women rep ekagera nanje mochi mwerekere unakwarekere to robere wanyoko ko reporter ya Ndizi TV kurwase county ya Kisii ensemo ya Nyaribari litirane nkoro kwa Vincent Onyancha Biamano mulikito Vincent Onyancha omo wakili aselieta Benjamin Bogonko wana nigareganirie ogochama kwibya mibike elikorosyo bwamo bosibo bacholi boli bosyo eliguchakoira eserikali kolengana na Bogonko nigo aruro boseme guchia somo gusibwensi uchagochora obomo olibo bwatabara ibarache kubanyura asoko bakorera amagenderero ebyame ebinge bigochamo byamakorosi eserikali ibo mugusyo minto toligereri biya sana gochimotuga igabana nchama kikeli torasoe gosemorengo kyo litorasoe orasoe torabe ase serikali na ndonyo yonde kare kia magete tako muruta magena ekiagera chikurango jachire nainde chiere oyo mino morega iga na mugoja gutigana nere omuntu oyo morayi politician kenenge yego cha gokonya twanchane ekera tokorare byame byaito aho tobe no bomo boli bwaito tutali korutana magena yekero omuntu asali chinyanya aho ni chinyanya chebuya torero omuntu oli omuyogo chaguliwa nero toko support Oyo koligia kirugo kyo jumbe ase bunge ya Bomachoge chache county ya Kisii Abdalla Matoke nigobona ganeri aboroki wa bonsi bali baguchakora matemo manene wiki gocha Amayia asa matemo abo asabo igochinga kecho Matoke nigaba boliria barai bonsi bali bakoligie birogo ao asobo choli boli bosyo kwenekia bunankorera bali omolembe nyantete kubandiria abana bagukora matemo or especially abana bagukora matemo standard 8 ndete kubatakira kinga kikinge na ikingororo banyale kunyura tubasubire bakora matemo asinjire yo goro etwara nguchiketa bali nabo igo na bali baje bakora matemo form 4 na barakutete kwa wisheli ya kinga kikinge ya mapema ekara matemo aho cyangwa banyole na barabumbe nyuti tubasubire baita matemo bono asama kana siasa ayagusi osikenye ngima egento gyo kana njina ta kubekerio giria nenkelinga abantu baminto abagusi gato baba itongo to baba twerero to baba tabaya tusikabara ke birogo ngo birigitore to rigie birogo nekeriria ndekire ke jikoleta no nyi bese koleta maisugusu usikerete abantu baitonya rekumia nasengi to kurigyo buraibwe constituency oso buraibwe county abagaka baraga ngire seti abasikwe no nyerende kiga kiyabe karachiko yarachiera namusikana Mokonyi bumurai bwense Dr. William Ruto nigatebirubuna obacholi buli bosyo asense ya Kenya nigoboro bocholi buru bwengencho asaba Kenya natali asaba na siasa Ruto nigatebirubuna aba Kenya gosense ya Kenya
nigerense yobosibore na igokero mo Kenya na bwateri bagalia bene lyogocha gochora omurai urera nyare komoretera magenderero asakorwa. Ruto nigo aburira bakenya bonsi komwegena na kumwakira ekura abwasara chekubolia busasa kubolia kerugo kyobo president asense ito ya Kenya. Nigaya kwa naya imeyense ya Amerika abwasare taro yaye ya matuku 18. We are all determined to make sure that this election is not about what is in it for leaders only. It's going to be about what is in it for the people of Kenya. And the people of Kenya will be making choices informed by the body of information that's available to them. First and foremost, what is critical to the people of Kenya in this election is our democracy. Omurai wekema kia ODM Raila Odinga litikulia lero na korai kampeni ya egochia sensemo ya Western ime kaunti ya Bungoma abwase akera ekoko obo mabwaye bwa Azimio la Umoja. Chinga kechi Odinga niga momachirio mokonyi bomurai bwense William Ruto asogocha gukwane nkwana eyo yaimogeteri berera sense ya Kenya abwasagania obo mogosebyo mbebye chinse cheisiko kwaswana na obochori bwense ito ya Kenya abwasa teba buna nigoba arache kuiberwa chikura. Boigo Odinga nigali eira asaba menyi bense meyo abwasa batebi nache kwena kyabuna okolire obokurumi onye bagucha ko mwali baga na gutenenera ense ya Kenya. Wana sahi wanatembea wanajigamba Uhuru wanaogopa hawezi kuwashika. Wanajigamba kisha iba pesa anakuja naye anasema nataka kufanya rambe kwa kundi ya vijana $5,000,000. Kundi ya kina mama $5,000,000. Basi ya shule $10,000,000. Gari ya askofu $10,000,000. Kila mwezi jamaa anatumia shilingi $100,000,000 na mshahara yake ni $2,000,000 peke yake. Hiyo ngine mpata wapi? Mpata wapi? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Sasa jana nisikia wako kule Amerika wanasema ati pesa inapotea. Pesa inapotea. Hiyo pesa nani naiba hiyo pesa? Nani naiba hiyo pesa? Wakishaiba hiyo pesa manake anasema jana kule Amerika. Hiyo wakishaiba pesa yetu wanabeba na wagonia. Wanatembea na hadharani. Numoliki bwe kiama gya Jubilee Jeremiah Kioni nigateberebune kiama kyo gya Jubilee nigokegendererete kubeka chisei amone bya mabinde bunenchere ya moyo gotinya ekiama kyo eyemagega ye kiama kia United Democratic Movement UDM ekyo kere kyo bo governor we county party visiting us here between Jubilee party and the UDM party. And with any finer detail left will be worked upon, and in the coming days we will get a signing ceremony that we hope the presence of His Excellency the President will be available. It is his request and desire that he be there when this is being signed, and it's for that reason that we want to thank the UDM with the whole leadership that is here led by the party leader, Governor Roba, for that desire to work together and successful negotiations that are now awaiting only the signatures of our party leader and the party leader from UDM party. We have continued to sign similar agreements, and we will continue doing the same because this is the best way to manage our affairs as we head towards the general elections in the month of August. Abarai nabamenyi kurwase county ya Embu bono nigoba muburirie oyolengo mu waziri wa mache omusubati Sisili Kariuki wocha se county yo na kuligie kerugo kyobo governor ase county yo
Kulingana na barabo nigo batebire buna omosubati Sisili ekera renge omowaziri niga nyarituko baga kubakorera magenderera mange ase county eyo na igo niga bwateri bagari nene kegima kubwatia gusekurwanirira ekirego kyobo governor ase county eyo gwetera se kiama kia Jubilee. Nyora omosubati Sisili Kariuki nigo akoboria ekirego kyobo governor korwa ase county ya Nyandarua. Kuna dada yetu ambaye alipewa kazi mzuri na kuaminika na president wa Kenya anayeitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Alimwamini, akampea kazi ya health, tena akamwamini, akampea kazi ya health, akamwamini, akampatia kazi nyingine. Na kwa hiyo yote, sababu ni mtu mwenye anaonekana na maendeleo, hatuna haja aende afanye maendeleo mahali kwingi. Sisi tunaona tunamhitaji akuja hapa tusaidie, kama yeye ni mzaliwa wa Embu na sisi ni wazaliwa wa Embu, tukuje tuwe na kiongozi sababu ameonyesha kwamba anaweza tufanyia kazi. Ukuje hapa na tuko na wewe. Sasa hatuogopi, na ukuje ukiwa na confidence, uko na watu wanakuunga mkono. Ile kazi yote ulifanya tunaiona. Na tunakukaribisha, tumekukaribisha hapa Embu, tuko na wewe. Madam Sisili Kariuki, kama watu wa Nyandarua wamekukataa ama unasumbuliwa huko, kunja hapa Embu County usimame kama governor wa Embu County. Hata sheria wakati wa kufungiliwa wa kunini, hata masaa ya kusema ni wapi utasimama ama ni kiti gani utasimama, bado huyo muda huko. So welcome back home. Kampani ya Keroche Breweries nigobone guchegosie kwa onyeteri guchikonyara gwakani bango ya shilingi chimilioni 300 eyebwate korengana ne kyombe kyogia KRA nigo kyanyara koba kegochika chibengi ange 35 nemo tichiba isakwa amakabeso ange chikampani echinatebire 35 nemo ekere kampani ya Keroche baigo erigati ye chikampani echo nigo korengana no CEO we kyombe kyo gose we kampani yo ya Keroche omosubati Thabita Karanja atebire buna chibasecho tichiri boigo. Secretariat entered into a proposed payment plan with KRA, but we could not manage to honor the same due to frequent interruptions by KRA. On 7th December 2022, KRA closed the factory and further issued agents notices to the 6 banks in Kenya. This completely collapsed all our business operations since we could not neither produce, sell, nor access any financing from any of the banks to assist in settling the arrears. We started negotiating for a payment plan and requested for a 24-month installment based on our financial projections, which KRA rejected and insisted on 6 monthly installments. We proceeded with the proposal, although we knew it was unrealistic, since we wanted to have our plant reopened and we were desperate to take our products in the market during the festival season. Ni gobono onye kampani yo ise konyara ko bakegosie kwa wetani abakoli emirimo 250 na barache ko baba kuburwa emirimo korinde no kwegena buna mbache konyara ko baba gwakana edeni yo gosibange yo gochia sekyombe ya KRA otigana nayo omonagari bwe bunge nene Justin Muturi oyuba igoro muraibe kiama ya Democratic Party nigobona ikirana asomoyega bwo kumenya nyagosira Dr. Wilfred Machage asensemo ya Kuria imeye county ya Migori nonya nabo Muturi nigetanga ukwanira mangana siasa na likaliaye nigainyulie familia ya nyagosira bunere nigo barenga basania banene n'ubwo matebwabo nigo bwarenge obwaime chingaki echo abarai ange usabarai baikirana asomoyego yo ngamo no muraibe kiama ya ODM Raila Odinga mugavana wa county ya Kisii James Ongwae gati ya baraibande. In the last parliament, when Dr. Machage was senator and serving in the speaker's panel, Dr. Machage would always walk across
to come to my office in the National Assembly, because you would want to know some of the things that we are doing under the former constitution, whether we are still applying them in the new constitution. Something that I've always been urging, consultation among leaders. Mwancho murigereria gwikira bono nkubuturira mang'ana Amayia Chinsa Isato cia bono botuko ekero chire chitariki 4 mutinyo gatatu mwaka bw'echiri 2022 rituko neria ijuma igongwa kang'ambia mono aso kurigereria Ndizi TV nero bwansu bwomugusi nabo igombia mono asaba minto balitwa bwaterana na kweneka bunomoro bilio yoiga ogochire asenchira ya bene boigoni gonkuganeria balimo kwendekanisa rituko ria ankyo ria Jumamosi mbaganiria maya na boigo mbaganiria obotuko buya na boigo oburigereria obuya Petronila Mokeira nero lenge producer yelitikulia lero asomoro bulyo yigabwa mang'ana maya ekero twabwaterana nolia asensemo yebimanyererio nigakorokwa Joshua Auta na inje nako yaletera nigonkorokwa Sara Nyarangi Ontita kolenda litikulia ankyo noche kumira noyo minto Brighton Makoli asemeseiga ya mang'ana maya twara obotukobya. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekero kogende nyakoe. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigereriwa